Ӟечбуресь, студиын Александр Бикузин, эфирын иворъёс. Взятка басьтэмез понна янгыше уськытэм чиновникен ӵош кыл кутоз солэн кивалтӥсез но. Сыӵе ӵектон чузъяськиз элькунысь муниципал кылдытэтъёслэн тӧроосынызы кенешонын. Ужпум юнме ӝутэмын ӧвӧл. Туэ шаерамы интыосысь ас кивалтон ёзъёсын тыршисьёсын взятка басьтонэн герӟаськем кӧня ке учыръёс шараямын ни. Огъя югдур сярысь ивортон лэсьтӥз Элькун тӧролэн но кивалтэтлэн администрациенызы кивалтӥсь Андрей Гальцин. Солэн верамезъя, интыосын ёрослэн но ёрос администрацилэн тӧрооссы куспын вожвылъяськонъёс мыно. Со ёросын югдурез уродмытэ. Тросаз муниципал кылдытэтъёсын янгыше уськытэм чиновникез ужоскетъёсызлэсь мозмытонъя радлык юнматэмын ӧвӧл на. Соин валче катрадлыкез тӥям чиновникъёс али но ужало на. Та выллем шекъёсты эшшо но азьланьтыны луысал на. Соин ик коррупциен нюръяськонъя чурыт куронъёс пуктэмын. Янгыше уськытэм чиновник понна кыл кутоз солэн кивалтӥсез но. Нош кат тӥян учыр эшшо одӥг пол шараяськиз ке, быдэс подразделение быдтэмын луоз. Ёрос кивалтӥсьёсын кенешонын ӝутэм мукетыз ужпум — нылпиослэсь гужем каникулъёссэс радъян. Школа бордын ужась 600 пала лагерьёс усьтӥськозы таяз гужем. Отысь 26-ез ужалозы Можга ёросын. Тросэз соос пӧлысь нырысетӥ инвожое ӧсъёссэс усьтозы ини. Туннэ дышетсконъёсын лагерьлы дасяськонъёс йылпумъясько ни. Кызьы шутэтскозы таяз гужем Бадӟым Кибьяысь пиналъёс, тодӥз Надежда Николаева. Можга ёросысь Бадӟым Кибья гуртын туэ гужем кык лагерь ужалоз. Нырысетӥяз ужъя но шутэтсконъя лагере 10-тӥ классысь куинь нылпиос ветлозы. Соос мурӝолэз тупатъян бордын тыршозы. Школаын «Витаминный погреб» проект дасязы. Лагерь уже интыянъя центр пыр ужалоз. Солэн вӧлдэтэз сисьмем, а сиён-юонэз тани овощи возьыны кулэ. Али тем более со дуно луэмын. Вот. Сое тупатъяны шуыса сыӵе программа гожтӥм вал. Пушказ картошка возиськом, тулысозь со, тулысозь со туж умой кылле паланы но, укшуя со, горд кушман, кешыр, ваньмыз ик милям со школалэн участоказ будэтӥське. Та проект Кибья школаын нырысетӥез ӧвӧл ни. Кылем арын таӵе ик лагерьын пиналъёс ас кужыменызы беседка лэсьтӥзы. Табере пиналъёслэн со яратоно интызы луиз. Кыкетӥ лагерь покчиос понна радъямын луоз. Со улсын 50 нылпиос тазалыксэс юнматыны, шутэтскыны быгатозы. Кыкез но лагерьёс 21 нуналлы, соос ваньмыз луозы 1 июньысен 24 июнёзь. Дуныз 100 манет тани сиськыны, сюдыны. А трудовой лагерь пиналъёс асьсэос кисыысьтыз одӥг копейка но уг поно соос. Мон лагере ветлӥ ини. Ну, отын ми шудӥськом, сэре ключе ветлӥськом, пазяськиськом. Лагерын ми трос спортэн выриськом. Разный конкурсъёс милям луо. Народной зарядка лэсьтӥськом. Шутэтскон лагерьын нылпиослы туэ зэмзэ но трос тунсыкозэ дасяло. Покчиос понна пӧртэм мастер-классъёс радъяськылозы, соосты киужен вырыны дышетозы. Со сяна, спортъя пӧртэм ӵошатсконъёс радъяськозы, шудонъёс, концертъёс ортчытъялозы. Оглом покчиос понна шутэтскон лагерьёс туэ гужем Можга ёросысь 26 дышетсконниосын радъямын луозы. Отын 1200 пала пиналъёс шутэтскыны быгатозы. Надежда Николаева, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туэысен анай капиталэз кутыны луэ улон инты понна нырысь валысь тырон взнос лэсьтыны нылпилы 3 арес тырмемзэ возьматэк. Та дыре озьы ик пенсиосъя фондлэн ёзэсъёсаз анай капиталысь 20 сюрс манетсэ басьтыны куриськонъёсты куто. Сыӵе луонлыксы вань сертификат басьтэм ваньмызлэн ик семьяослэн, отысь капиталзы та дырозь быдэсак кутымтэ на ке. Тодады вайытом, анай капиталэз азьвыл кутыны лэземын вал улонниез умоятонлы, нылпиез дышетонлы но анайлы пенсилы. Улон азинскемъя отчы куд-ог выльдӥськонъёс пыртонлэн кулэлыкез кылдӥз. Анай капитал Россиын сётӥськыны кутскиз 2007-тӥ арысен. Соку солэн быдӟалаез 250 сюрс манет вал. Сизьым ар ӵоже со кык поллы будӥз ини шуыны луоз. Туннэ библиотекаослэн нуналзы пусйиське 1995-тӥ арысен Россия президентлэн пуктэмезъя. Нунал юнме быръемын ӧвӧл. 1795-тӥ арын ӵапак та нуналэ Россиын нырысетӥез кун библиотека усьтӥськиз. Туннэ со Россиысь йӧскалык библиотека. Солы сӥзьыса туннэ лыдӟиськонниосын пӧртэм ужрадъёс ортчылозы. Библиотекаос наукаез, культураез, калыкез дышетон ласянь бадӟым уж нуо. Тодонлык басьтонын нош библиотека одӥгез валтӥсез юрттӥсь. Отысь сюрс аръёс талэсь азьло гожтэм книгаосты но шедьтыны луэ. Йӧскалык библиотека сяна, шаерамы ужало ёрос но гурт поселениосысь лыдӟиськонниос. Со сяна, котькуд дышетсконни данъяське аслаз книгаосын ваньбуретэныз. Ваньмыз со котькуд адямилы луонлык усьтэ тодонлык удысэ вамыш лэсьтыны но азинсконъёс басьтыны. Инвожо пумын Удмуртиын кыкетӥез калык куспо «Брангурт» фольклор фестиваль ортчоз. Отчы пыриськозы кунгож сьӧрысь но Россиысь коллективъёс. Фестиваль радын концертъёс, пумиськонъёс, экскурсиос ортчылозы. Тодады вайытӥськом, «Брангурт» фестиваль шаерамы ортчиз ини кык ар талэсь азьвыл, гудырикошкон пумын. Отчы Россиысь но кунгож сьӧрысь 27 фольклор коллективъёс пыриськизы. Португалиысь, Китайысь, Латвиысь, Эстониысь но мукет кунъёсысь, озьы ик Россия улосъёсысь. Со бадӟым праздник луиз асьме элькунмылы. Фестиваль эшшо данэ поттӥз музъем вылын вань удмурт шаер шуыса, кытын возисько на калыкъёслэн туж аспӧртэмлыко кырӟан-эктонъёссы, вашкала дырысен улоназы пыӵам кырӟан-эктонъёссы. Нош та нуналъёсы коллективъёс мукет сюлмаськонъёсын уло. Вотка ёросысь Кукуи черкогуртысь «Купанча» ансамбль, кылсярысь, «Толон» калык ансамбль инлыксэ утӥз. Коллективлэсь устолыксэ, азинсконъёссэ дунъязы нимысьтыз ӧрилэн ёзчиосыз. Кукуи черкогуртысь удмурт ансамбль 20 арлэсь кема ини калыкез шулдыртэ. Ӝытъёсы уж бере жадемын ке но, клубе кыстӥсько эшъёссы доры. Клубе лыктӥськод ке, вань шуг-секытъёс, ужын кыӵе луо, может, семьяын но куке луо, ваньмыз со кытчы ке но кошке. Татын эшъёс пӧлын, тани нылъёсын, кытын ке но серекъяськод, кытын ке но шулдыръяськиськод, собере ведь туж тунсыко кытчы ке но ветлӥськом, мукет адямиосыз учкиськом, мукет коллективъёсыз адӟиськом. Коллективлы 2002-тӥ арын калык ансамбль ним сётӥзы. Со дырысен ансамбль бурдъяськиз. Туннэ «Купанчаосты» шаерамы но, элькунмылэн палэназ но тодо. Бадӟымесь Россия фестивальёсын нырысетӥ интыос басьтылӥзы. Но куронъёсъя калык ансамбль инлыкез куинь арлы одӥг пол выльысь утёно. Куронъёсыз, кызьы тон шуиськоды, жёстче, жёстче с каждым годом. Озьы. Пӧрме. Пӧрме. Пока быгатӥськом на, ужаськом. Адямиосмы сыӵеесь. Ужасесь. Кырӟанэз яратӥсесь. Ансамбле ветлӥсьёс пӧртэм интыосын ужало, кин кытын. Пӧлазы дышетӥсьёс, пудо сюдӥсьёс, нылпи садын ужасьёс но мукет. Концертъёс дыръя ваньзы капчиен ӝутско но мыно отчы, кытын соосты возьмало. Кивалтӥсьёсмы но валало милемыз, что та кулэ калыклы, и тыршо лэзьыны, мар ке со но шедьтӥськом, малпаськом, мед адямиос быгатозы ветлыны, потому что, малы ке шуоно, туж мылокыдо сюлмо ветло. Ми стараться кариськом потаны калыкъёс доры, ветло либо «Горница», ветеранский ансамбль, либо мынэ «Купанча». То есть милям вань выбормы, милям вань адямиосмы, кин просто-напросто ветлэ от всей души культурамы и шумпотто калыкъёсты. Ансамбль «Купанча» сяськалэсь нимзэ данъяськыса нуллэ. Со усьтӥськемын но чеберлыксэ возьматэ, калыклэсь мылкыдзэ ӝутэ, малпанъёссэ чылкытатэ. Мед со азьланяз но сяськаялоз, котырез шулдыртоз. Юргис Алексеев, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ Ижкарын элькунысь арлыдоослэн нырысетӥез спартакиадазы радъяськоз. Ӵошатсконъёсты усьтон ужрад ортчоз «Зенит» стадионын. Пенсионеръёс кужымзэс мерталозы уянъя, капчи атлетикая, ӝӧк выл теннисэн, шахматэн шудонъя, ыбылӥськонъя. Мылкыд карисьёс ГТО-я нормаосты но сётыны быгатозы. Ӵошатсконъёсы 400 пала арлыдо спортсменъёс пыриськозы. Вормисе потэмъёс Удмуртилэн огазеям командаяз пыртэмын луозы но элькунмылэсь данзэ Россия спартакиадаын утёзы. Со ортчоз Саратовын 10-тӥысен 12-тӥ инвожоозь. Спартакиада летний но, зимний но ортчытӥськом. Ми кемалась витиськом ни вал, ку республикаын наконец-то спартакиада пенсионеров ортчоз шуыса. Командамы 12 адями. Самой ӟечъёссэ по итогам спартакиад ми быръим асьмелэсь спортсменъёсмес. Таин ваньмыз. Нуналды пайдаё мед ортчоз. Ӟеч луэ.